Cześć! Szykując się na seans z Ryanem Goslingiem, stwierdziłam, że wypada nadrobić książkę Projekt Hail Mary Andy'ego Weira i przygotować się na kolejną ekranizację. Na wiele nie liczę, choć słyszałam i widziałam, że póki co recenzje filmu są wyjątkowo optymistyczne. No zobaczymy. Tak czy inaczej, postanowiłam nastawić się pozytywnie. Uznać, że Ryan mi tego nie zrobi i nie skiepści książki, która choć nie jest arcydziełem literatury, to nie można jej zarzucić, że nie sprawiła mi ogromnej przyjemności w trakcie czytania i poznawania historii ocalenia po raz kolejny gatunku ludzkiego przez jednego, jedynego bohatera z niewielką pomocą pewnego bardzo sympatycznego jegomościa. Narrator w pierwszej osobie opisuje nam dość ciężkie przebudzenie się w bliżej nieokreślonej przestrzeni. Dochodząc powoli do siebie, kompletnie zdezorientowany i niezbyt przytomny, analizując sytuację, w jakiej się znalazł, dochodzi do wniosku, że prawdopodobnie jest naukowcem i dokonując szeregu obliczeń i wytężając umysł przymroczony przebywaniem w stanie długotrwałej śpiączki, dochodzi do 100% wniosku, iż nie znajduje się na Ziemi. Jest na pokładzie statku kosmicznego i odkrywa coś jeszcze, że z całej załogi przeżył tylko on. Kolejne przebłyski wspomnień i informacji wprowadzają nas w fabułę powieści. Stopniowo dowiadujemy się, jaki był cel misji, kim jest główny bohater, Rayland Grace, z czym ma się zmierzyć i o jaką stawkę toczy się ta gra. W książce dostaniecie olbrzymią porcję naukowych przemyśleń i analiz sytuacji dokonywanych przez Grace'a. Każdy problem pojawiający się na jego drodze jest dogłębnie przeanalizowany i dzięki pierwszoosobowej narracji znamy cały ciąg myślowy Raylanda. Czy to nudne? Absolutnie nie. Czy prawa fizyki, teoria względności, zagadnienia wytrzymałości materiałów są zgodne z zasadami i aktualną wiedzą naukową? Nic mnie to nie obchodzi, bo czytając bawiłam się super. Przyznaję, że było też wywracanie gałkami, bo po raz kolejny cały świat stanął ramię w ramię i ponad dotychczasowymi podziałami przywódcy i naukowcy pracowali w pocie czoła nad uratowaniem gatunku ludzkiego. Nuda. Już było, a patrząc co aktualnie dzieje się na świecie, wygląda na to, że jedynie inwazja z kosmosu lub nagłe zagrożenie globalne pozwoli zjednoczyć się ludzkości i zmusi do wyciągnięcia oczywistych wniosków, że fajniej jednak współpracować niż niszczyć i zabijać. Ale nie o tym ta książka. A o czym? A po prostu o przygodzie w kosmosie. Nic więcej, nic mniej. Fantastyczny kawał fantastyki z naukowym podkładem i jak się okazuje, nie do końca czarno-białym i oczywistym bohaterskim bohaterem. A wszystko to doprawione sarkastycznym, kąśliwym humorem, który uwielbiam. Śmiałam się, trochę gryzłam skórki, 2 razy wzruszyłam, nawet tak trochę. Niczego więcej nie oczekuję od przyzwoitego science fiction. Nie chcę też tutaj niczego więcej powiedzieć o relacjach, tych późniejszych w przestrzeni, żeby nie spoilerować za bardzo, ale były one świetne. Ciekawostki. To ten sam autor, który napisał Marsjanina i którego nie czytałam, ale uwielbiam i kilka razy oglądałam film z Mattem Damonem w roli głównej. Jeśli znacie i Wam się podobał, to ten sam vibe. Nazwa Projekt Hail Mary pochodzi od sportowego terminu Hail Mary Pass, podanie zdrowaś Mario, oznaczającego w futbolu amerykańskim desperackie, mało prawdopodobne podanie w ostatniej sekundzie meczu. Termin ten spopularyzował rozgrywający Roger Staubach, mówiąc, że zamknął oczy i powiedział zdrowaś Mario, wykonując decydujący rzut. W kontekście książki Andy'ego Weira to rozpaczliwa misja ostatniej szansy dla Ziemi i gatunku ludzkiego. Moja nieobiektywna ocena książki Andy'ego Weira pod tytułem Projekt Hail Mary to 7/10 i bardzo dziękuję za wysłuchanie recenzji.